inamovible en ti. Quiero ser firme, inamovible, profundizarme de raíz. Ser firme, inamovible en ti. Quiero ser firme, inamovible, profundizarme de raíz. Ser firme, inamovible en ti. Dice la palabra de Dios en el Salmo número 1, y es un salmo que me encanta. Me aprendí estos versos de memoria porque ahí está la solución de tu vida, de la mía, la solución de cualquier persona. ¿Cuántos quieren ser felices y alcanzar planes en la vida, alcanzar metas, conseguir todo aquello que se proponen y que todo lo que haga en la vida prospere? ¿Cuántos quieren? Yo quiero prosperar en todo lo que emprenda en esta vida y que todas las cosas me salgan bien. Pues en el Salmo número 1 dice cómo hacerlo. Dice: bienaventurado el varón, la mujer. Cuando la Biblia habla de varón, cuando habla del hombre, se refiere al hombre y a la mujer. Siempre habla del hombre como la cabeza, pero se refiere al hombre y a la mujer. Y dice ahí: bienaventurado el varón que no anduvo en consejo de malos, ni en camino de pecadores, ni en silla de escarnecedores se ha sentado. Vamos, bienaventurado la persona que no se junta con malas compañías, que no escucha malos consejos, sino que en la palabra de Dios, en la ley del Señor, medita cada día y cada noche. Y dice que será como un árbol plantado junto a las corrientes de agua, que da su fruto a su tiempo, cuya hoja nunca cae, y todo lo que hace prospera. Yo, desde que confío en la palabra de Dios, la aplico a mi vida ha cambiado y ha prosperado. Y yo me gustaría que en esta noche, porque ya no es tarde, ya es noche, te levantaras de tu silla y vamos a participar un poco. Nosotros estamos aquí alabando a Dios, pero me gustaría que te levantes de tu silla, que te acerques un poco más, no te quemes, no te cojas calor, pero levántate si quieres y te acercas un poco más. Y ahora, mientras que cantamos esta canción, me gustaría que hiciéramos un corro y hiciéramos ese trenecito. ¿Habéis hecho alguna vez el trenecito? El año pasado lo hicimos. ¿Cuántos lo hicieron el año pasado con esta alabanza? Alguno estaba por aquí, lo pasamos bien, ¿verdad? Dios no es un Dios aburrido y a Dios no le gusta la religión. ¿Sabéis que a Dios no le gusta la religión? Él quiere que tú disfrutes, que te vaya bien todos los días de tu vida, que seas alegre, que no seas una persona cartonada y arrugada, sino que seas una persona alegre, que el gozo de la salvación del Señor se muestre en tu vida. Así que me gustaría que cuando cantemos esta alabanza, hagamos el corro y hagamos el trenecito, y detrás de Pedro, que está aquí el primero, vamos a ir todos. ¿Amén? Como se hace, así. Vámonos. Empezamos despacito y luego le damos un poquito más de ritmo, ¿de acuerdo? El David no quiere salir, está ya. Quiero ser firme, inamovible, profundizarme de raíz. Ser firme, inamovible en ti. Quiero ser firme, inamovible, profundizarme de raíz. Ser firme, inamovible en ti. Como árbol quiero ser,
¿Sabéis una cosa? Cuando uno mira al Señor, una de las cosas que se van, ¿sabes qué son? Los complejos, la vergüenza, sí Señor. Porque ya no nos importa lo que piensen los demás, nos importa lo que piense Dios. Y Dios está contento hoy, porque ve que sus hijos disfrutan en medio de su presencia, que no necesitan tomar ninguna sustancia, que no necesitan escuchar una música que no habla de Él ni no le glorifica a Él, sino que pueden disfrutar con las cosas de Dios. Amén. Gloria al Padre, gloria. Hay un par de testimonios y no sé si cantamos una alabanza más y después pasamos a esto. A mí me gustaría preguntar, no sé si te da vergüenza, hemos dicho que cuando uno tiene al Señor ya la vergüenza se va también, pero seguro que en alguno de los adolescentes ha pasado algo tremendo en su vida, o en la vida de su padre, o en la vida de su madre, o en la vida de un familiar, y has visto de primera mano que Dios es poderoso y que puede cambiar y transformar a una persona y que puede hacer milagros. Amén. No hace falta que salgas a contarlo, pero ¿cuántos han visto la gloria de Dios en otra persona o en su vida? ¿Cuántos han visto milagros de parte de Dios? Amén. Dios hace milagros hoy día, no solo hace 2000 años, hoy día hace un milagro. Todos los chicos que vivimos aquí en la casa de acogida somos un milagro de Dios. Estamos aquí por la gracia de Dios. Dios tiene un propósito y ha cambiado nuestras vidas. Luego Jordi nos va a dar su testimonio y yo también voy a hablar un poco del mío. Pero quiero que sepas que Dios es un Dios personal. Lo que yo te cuente de lo que Dios ha hecho en mi vida le va a dar la gloria a Él. Pero tú necesitas experimentarlo. Tú necesitas conocerle a Él. Él es el amigo fiel que nunca te va a fallar. Siempre que le busques, Él estará ahí. No te va a defraudar. Él cuando promete, cumple. Y aunque su promesa tardare, no fallará. Un día llegará. Amén. Vamos a cantar una alabanza más. Quiero acercar, a tu lado está, el cielo se hará y la muerte negar, y oír las voces de ángeles hoy, cantando unidos, aleluya. Signo incomparable.
vida.